Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Son Yetim ve Kuyumcu'nun en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırladık. Son Yetim ve Kuyumcu, Raşmedik 11 yılında sevgili olmuştular ve 2022 yılında Mart'ın 31'inde evlenmiştiler ve yakın zamanlarda onların çocukları olacak. Biz de sizler için Son Yetim ve Kuyumcu'nun en güzel ve en romantik karelerini hazırladık.